Dadus inan isin-rua ne'ebé rejista iha Sentru Saúde Comoro durante fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e hamutuk 1169. Informasaun ne'e hato'o husi Diretora Sentru Saúde Comoro, Emília de Souza, ba jornalista sira iha Sentru Saúde Comoro, sesta-feira, loron 12, fulan Maiu, tinan 2023. De 20, ne'ebé hamutuk kada loron ne'e 50. Depois ami-nia inan sira ne'ebé mak mai konsulta ANC iha ami, totál husi fulan Janeiru to'o fulan Abríl 2023, maka 1169. Ne'e mak mai halo konsulta iha ami. Iha ami-nia fasilidade. Ne'e mós inklui mós iha ami-nia postu saúde ualu, postu saúde ualu, postu tratamentu suku haat, postu saúde haat, ne'ebé hamutuk ualu, no mós sentru saúde rasik. Ami-nia sentru saúde iha loron sábadu mós ami atende to'o be meiudia, i inklui mós loron feriadu nasionál sira ami atende to'o meiudia, to'o 12 horas. Sin. Tuir Emília, inan grávida sira-ne'e seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba ANC ne'e rasik, tanba durante ne'e sira la mai konsulta iha fasilidade saúde. Balu to'o tiha fulan 5 ou 6 maka foin bá konsulta. No dala ruma mós inan balu nunka konsulta to'o partus mak foin bá. Fó importánsia ba ANC ka? Sin, depende ba, maibé atu em jerál ne'e ita-nia inan sira-ne'e seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba ANC ne'e rasik, ne'ebé se karik sira hotu-hotu komprende karik, entaun sira hatene dehan isin-rua fulan ida rua, menus husi 3 meses ne'e sira mai konsulta ona. Maibé realidade ne'e balun to'o tiha fulan 5, fulan 6, fulan 7, i mós balun seidauk, iha ida ka rua mak durante isin-rua seidauk mai konsulta to'o partu mak foin mai. Ida-ne'e mós sei iha, ya, ami-nia fatin, ami sei hasoru. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.